Bismillah. Apa yan? Pangit ba yung kailangan kasi makalim? Ini kan aja. Ini dan kayak sisa samnya. Sudah. Kuning. Ini guys. Nghe mày. Makan squid. Wah. Dan ayamnya tadi aku udah aduk sama minyak guys, langsung guys. Biar merata deh. Nih, ayamnya. Ini pangsitnya. Lihat porsi mie ayamnya banyak banget nih.
Ini hamnya gede-gede loh guys. Ini aku tambahin kuah lagi guys. Hmm.